Halo semuanya, jadi hari ini aku mau melakukan perjalanan ke Karimun Jawa. Dan aku berangkat dari dermaga di Pantai Kartini ini sekitar jam 9 pagi. Dan kira-kira bakalan sampai sana itu sekitar jam 11. Dan ini pengalaman pertamaku dan keluargaku bawa anak bayi juga naik kapal dengan perjalanan yang ya lumayan lama ya. So, kita bakal lihat reaksinya setelah ini. Padahal udah mau nyampe loh, udah kelihatan pulaunya, tapi ini malah mabuk. Udah mau sampai, tapi masih tidur. Anteng alhamdulillah. Seperti biasa, begitu nyampe bangun. Good girl. Biar nggak panas ya pakai topi. Good girl. Ini kali pertama Audi berhasil naik kapal. Nggak mabuk, malah maminya yang mabuk. Bye bye, bye bye. Setelah sejam perjalanan akhirnya kita udah nyampe di bandara. Kita udah nyampe di dermaganya, udah nyampe di pelabuhan. Sekarang kita on the way ke penginapan dulu dan suamiku mau lanjut ke West. Depan nanjak lagi. Ya ini lumayan sih tanjakannya. Mobil depan mobil evac.
Mana gaya kupu-kupunya mana? Halo. Audi? Sama Uti. Tuh, guyu malah. Utinya subhanallah. Ya ini dia alun-alunnya kalau malam. Nah ini, udah ada udang. Jadi sini satu udang. Lu satu panjang ini? Boleh. Hari ini kita bakal pulang jam 11. Sekarang jam 10. Jadi juga kalau udah boleh check in kita nggak masuk dulu. Pulang. Mas bedanya Express Bahari 3F sama 6F tuh? Oke. Acim.